ladies and gentlemen, distinguished scholars, esteemed guests. It is my great pleasure to welcome you to the International Conference on Islamic Moral Economy and Finance 2025, held here in the city of Novi Pazar, Serbia. This event is not only a remarkable academic gathering, it is also a milestone for the University of Novi Pazar, which proudly serves as a host and organizer together with our distinguished partners from the United Kingdom, the University of Dundee, and the International Waqf Fund. Through this partnership, we have built a platform that connects our local academic and business community with the global leaders in Islamic finance and moral economy. For the city of Novi Pazar, a historic crossroads of cultures, this conference carries a special meaning. Known for its youthful population, entrepreneurial spirit, and deep cultural heritage, Novi Pazar stands today as a bridge between Southeast Europe and the wider world of Islamic finance. Hosting such a distinguished event underscores the city's role as an emerging center of intellectual and economic dialogue. We are honored to welcome participants from a wide range of countries, including the United Kingdom, Turkey, Saudi Arabia, Pakistan, France, Norway, Portugal, Croatia, North Macedonia, Bosnia and Herzegovina, and of course, Serbia. Your presence here demonstrates the truly international dimension of IMEF 2025 and reflects our shared commitment to addressing today's pressing challenges, from the cost of living crisis and sustainable development to the ethical foundations of finance. Over the next 2 days, we will explore how Islamic moral economy and finance can provide answers to global questions, while also offering practical solutions for communities here in Balkans and beyond. On behalf of the University of Novi Pazar, the University of Dundee, and the International Waqf Fund, I extend my heartfelt gratitude to all speakers, panelists, sponsors, and attendees for joining us in this important endeavor. Together, let us make Novi Pazar not only the host city, but also a source of new ideas and inspiration for the future of ethical finance. To officially open our conference, it is my honor to invite our host and organizer, Director of University of Novi Pazar, Professor Dr. Suad BEĆIROVIĆ, to deliver his welcome address. Poštovani muftija Dudiću, uvaženi eksperti, gosti, kolege i prijatelji. Assalamu alaikum i dobro jutro. Dobrodošli u Novi Pazar na IMEF 2025. Viziju koju smo ostvarili zahvaljujući mojim uvaženim kolegama, profesoru Aliji Abdugiću, nažalost nije tu danas s nama, moj dragi kolega Mohamed Al-Sagir, moj dragi kolega Haris Zogić i naravno meni. Naš cilj je bio da ovdje stvorimo vodeću međunarodnu platformu za islamsku moralnu ekonomiju i financije. Ponosan sam na napredak koji smo postigli još od prve konferencije, okupljajući raznovrsne svetske stručnjake. Vaše prisustvo potvrđuje sve veću važnost islamskih ekonomskih principa za pravedniju i održiviju budućnost. U presudnom trenutku ljudske istorije suočavamo se s dubokim ekonomskim i ekološkim izazovima. Naš svet se bori sa rastućim troškovima, inflacijom, nejednakostima u bogatstvu, klimatskim promjenama, iscrpljivanjem resursa i gubitkom biodiverziteta. Ovi dosad neviđeni izazovi opterećuju globalne sisteme, zahtevajući preispitivanje prioriteta i temeljnu promjenu pristupa.
Model neprekidnog rasta BDP-a, koji se često proglašava jedinim merilom napretka, dugoročno se pokazuje neodrživim. Moramo priznati nepobitnu matematičku činjenicu. Prosječan rast od 5% udvostručuje ekonomsku aktivnost svakih 14 godina, a čak i skroman rast od 2% udvostručuje BDP svakih 35 godina. To postavlja ključno pitanje. Odakle će se obezbediti resursi za ovaj neumoljivi rast? Jesmo li zaista razmotrili poreklo materijala za svakodnevne potrošačke proizvode, poput naših mobilnih telefona? Kakve će ekološke i društvene posljedice stvariti naši potrošački obrasci? Model linearne potrošnje uzmi napravi odbaci omogućuje napredak nekim razvijenim zemljama, ali po cijenu globalne nestabilnosti, ekoloških šteta i nejednakosti. Istinska održivost zahteva duboku transformaciju ljudskog ponašanja i našeg odnosa prema planeti i jednih prema drugima. U svojoj suštini, naš život je niz izbora. Zašto? Zato moramo iskreno pitati sami sebe. Jesmo li zaista spremni da promijenimo svoje ponašanje? Razmatramo li dugoročne posljedice svojih dela ili nas stalno zavode kratkoročne koristi i trenutna zadovoljstva? Savremeni udžbenici ekonomije često podsjećaju na vremenske prognoze, pasivno posmatrajući pojave. Govorimo o nevidljivoj ruci koja vodi tržište kao da nema ljudskog uticaja. Međutim, tržišni mehanizmi su rezultat ljudskih postupaka, odluka i vrednosti. I mi ne možemo pobjeći od svoje odgovornosti. Zato čvrsto verujemo da kriza s kojom se suočavamo prevazilazi emisije ugljenika i upravljanja otpadom. To je kriza karaktera i etike, kriza našeg kolektivnog moralnog kompasa. Našoj ekonomiji je potrebna temeljna promjena. Umjesto da je pokreću neograničene želje i lični interesi, ona mora da se zasniva na saradnji i našim stvarnim ljudskim potrebama. Nosimo duboku odgovornost da etiku integrišemo u svoje ponašanje kroz preoblikavanje svojih navika, vrednosti i prioriteta. Iz islamske perspektive, božanski balans upravlja ne samo prirodom i ekosistemima, već i ljudskim ponašanjem, ekonomskim aktivnostima i našom kolektivnom odgovornošću prema stvorenju. Resurs koje je Allah Đelešanuhu darovao jesu amanet, koji se moraju koristiti pažljivo, umereno i pravedno. Islamska etika nudi holistički okvir za upravljanje troškovima života i u materijalnom i u moralnom smislu. Vrednosti poput izbjegavanja rasipništva, podsticanja umerenosti, uklanjanja štete i obezbeđivanja pravednosti u transakcijama duboko su ukorenjene u islamskoj misli i u skladu sa principima cirkularne ekonomije. Zato hajde da sa globalnim pogledima i različitim stručnostima udružimo svoje znanje, da ne ostajemo samo na analizi problema, već da s hitnošću aktivno oblikujemo rješenja. Hajde da osporimo trenutno stanje i obavežemo se na razvijanje novih ekonomskih modela i stvaranje etičkih temelja koji će davati prioritet ljudskom dostojanstvu, zdravlju planete i međugeneracijskoj pravednosti. Hvala vam na znanju, strasti i posvećenosti koje ste doneli ovdje u Novom Pazaru. Uveren sam da će današnja diskusija osvetliti put, produbiti uz razumevanje i inspirisati odlučne akcije ka pravednijoj, održivoj i harmoničnoj budućnosti. Hvala vam puno. Hvala puno, rektore, za vaš inspirativni govor i za kontinuirani za vašu podršku Univerzitetu u Novom Pazaru i što idete na internacionalnu međunarodnu saradnju. Naš prvi profesor Ahmed je internacionalni stručnjak u islamskoj ekonomiji i finansija. On je dobitnik prestižne ISDB nagrade za dobrobit i što je njegov glas imao velike. Molim vas, pridružite mi se da u dobrodošlici profesora Habiba Ahmeda. Dobro jutro. Pripremio sam bio prezentaciju, ali izgleda da
neću moći da vam pokažem prezentaciju, tako da pokušat ću da otprilike da govorim o toj prezentaciji više. Naslov moje prezentacije je islamski pogled na svijetu i potrebe o etikama i pravnog pristupništva. Prvo ću pogledati na održivi razvoj u svetlu kapitalizma. To će biti uvodni deo. Onda ću gledati na islamski pogled na svijet i šta to znači za održivost razvoja. Ako pogledate u pozadini gdje živimo u vremenu klimatske krize koja rezultira u prirodnoj degradaciji koja je problem za čovečanstvo, koja dalje vodi ka raspadu društva. U godine 2015. u Parizu, gdje su zemlje svijeta došli zajedno i odlučili da zaustave rast temperature za 1,5% do 2020. Naravno znalo da taj cilj od 1,5 stepeni je već dostignut. Sljedeći govor na Ujedinjenim nacijama je bio uspostavljanje ciljeva održivog razvoja za narod, planetu i razvoj. Govor je bio preko ekonomskog razvoja o problemima životne sredine. Moralo da se promeni od malog rasta do održivog razvoja. Ovdje ključna stvar je da ljudska dobrobit je vezana za prirodne sisteme. Tako da ciljevi, naravno, prirode su usklađeni s ciljevima čovječanstva. Ako pogledamo neoliberalizam u dobu prosvjetljenosti i kapitalizma, ovdje problem privatnih prava. Jedan od tih problema što su sklonili religiju iz društvene sfere i nisu se etički problemi pričali o etičkim problemima. Od ovih kapital je dominantni efekt produkcije koji pravi, naravno, dobit, zato se zove kapitalizam. Od ovog ovo se ogleda u manjku etičke i nije se pominjala etika. Ako pogledamo aplikacije kapitalističkih moda financija, oni bukvalno fokusiraju se na maksimiziranje profita, koristi energiju i bez limita iskorišćava prirodna dobra. Ignorišu socijalne benefite
i šta to znači za eksterne efekte. Ovo se ne uzima u obzir. Na primjer, ako se proizvodnja nečeg je loša po reke, po vazduh, ovo se ne uzima u obzir. Objektiv svake firme je da maksimizira profit, što je vrlo rezervističan pogled. Ili kao što govorimo o nastavnosti razvijanja, ali pošto ne možemo da vidimo na prezentaciji, kapital se nelegalno pravi. Stvari koje se proizvode u ovoj ekonomiji su legitimne. U ekonomiji, na primjer, kocka je legalna. I kao što sam pomenuo, spoljni faktori su ignorisani, osim ako nije u pitanju dobit ili korist. Ako pogledamo islamski pogled na svijet, možemo reći da je islamski sistem vođen šerijatom. Šarija i fik. Most of the economics and finance issues are the overall purpose of Sharia is to realize human well-being, which is basically enhancing welfare of Muslims. Scholars, they say that if you want to summarize the Sharia in one sentence, it will be that Sharia is there to enhance welfare, maslaha, and prevent harm. So to achieve this maslaha, Sharia has come up with some legal principles and ethical values to achieve these goals of maslaha achievement. And of course, these ethical values come from the teachings of Quran and Ahadith, and they are captured in what we call maqasid al-Sharia and also qawaid al-fiqh, the legal maxims. So if you look at Islamic economics from a legal perspective, it is based on the principle of ibaha, which basically says it's the principle of permissibility, which says that everything is permitted except what is prohibited by Sharia. The other legal framework of Islamic economics element is the payment of zakat, which is obligatory on all Muslims who have wealth above threshold level of wealth. So the implications of the principle of permissibility is that as long as you're avoiding the prohibited, the haram, you basically have an Islamic economy. So it's a very narrow definition. So you basically don't produce the forbidden goods and services like alcohol and pork and wine, for example. So that is the halal economy part. And in transactions, you avoid riba and gharar. Riba usually translated as interest, but has much wider implications, and gharar, which is translated as excessive uncertainty. So if you are avoiding riba and gharar in transactions, you have Sharia-compliant contracts. So the legal framework is very narrow in terms of just avoid the prohibited sectors and avoid riba and gharar in transactions. Now, in terms of Islamic ethics and values, we have different sources, and it is actually captured in, among others, the Maqasid al-Sharia. Of course, ethical values are mentioned in the Quran and Sunnah, but the framework of ethics in the context of an economy would be reflected in the Maqasid al-Sharia. The general Maqasid basically relates to human well-being.
Ovdje se govori o dobrobiti čovjeka, o sebi, intelektu, zdravlju i prosperitetu. Ovdje imamo, ako se držimo ovoga, imamo čistu ekonomiju. Ovdje također uključuje marketabilnost i cirkulaciju bogatstva. Ovdje možemo povezati makasu sa zaštitom životne sredine. Jusuf El-Kadabi u jednom od svojih knjiga o životnoj sredini kaže da životna sredina utiče na makase čovečanstva i oni u tom slučaju braneći životnu sredinu, branimo i čovečanstvo. I onda dođemo do makasa. Element ljudskog ponašanja može da se definiše kao homo islamicus. Homo islamicus je u suštini stvar gdje ljudi trebaju da održe prirodni red prema svim stvorenjima. Uz bratstvo i solidarnost također implikacija ekonomije imamo sektor, socijalni sektor gdje smo govorili o društvenim financijama uz sada koji kapitalu. Tu dobijamo ekonomiju koja je ljudska, inkluzivna, pravedna i održiva. Da postavlja se pitanje kako možemo mi da gledamo implikacije šerijata u održivosti. Odgovor kaže zavisi kako definišemo šerijat i šerijatska načela, u suštini izbjegavati zabranjeno uz držanje uz legalnih i etičkih načela. U suštini kako gledamo na održivi razvoj kroz islamski ram. Ako gledamo kroz ovo, imat ćemo ekonomski rezultat sličan kapitalizmu. Imao sam neku tabelu ovdje u ovoj prezentaciji koji pokazuje ovo što sam pomenuo, ali su mnogo slični. Problemi prirodne degradacije i ekosistema koje imamo ovdje u kapitalizmu u nekom pogledu ogledani u ekonomskom sistemu koji se ogleda na kraju u šerijatska. Znači, moramo da pratimo pravna i etička moralna načela, da dovedemo makasid koji je povezan sa ljudskim pravima i rezultira u više održivi razvoj. Kada pričamo o investitorima i ostalima, imamo tada smo halifu koji je reprezentativan ljudskim, to jest čovjekom. Kada pričamo o ciljevima nekog biznisa, gledamo na održivost i utjecaj na životnu sredinu
i društvo. Proizvodi i usluge nisu samo halal, nego su halal i lepi. Ovdje gledamo samo etiku, transakcije i ugovore nismo u legalnom smislu uz šerijat, nego i u duhovnom. Također zbog ovoga halifa je napisao da je proces da u procesu proizvodnje izdvojimo da uklonimo negativni utjecaj na životnu sredinu. Kroz ovo u suštini možemo da vidimo da bi imali pozitivni utjecaj na održivi razvoj, moramo da imamo konceptualnu transformaciju razumevanja šta znači držanje uz šerijat, nije samo uz pravna načela, nego držati se iz pravnih i etičkih načela, kako definišemo čoveka. Ako pogledate knjige islamskih ekonomija, kažu da je to musliman ili ekonomski agent u islamskoj ekonomiji, bio bi homo islamicus. Ali ono što ja kažem u ovoj prezentaciji je da moramo da odemo van ove prezentacije, moramo da odemo da pređemo preko homo legalus do homo islamicus. Imao sam nekih primjera ovdje da vam pokažem i tu bi vidjeli iz različitih studija da praksa islamskih financija etika fokusirana na držanje uz šerijat i pogledamo utjecaj na društveni i prirodni, na društvena i prirodna dobro, vidimo da su baš efikasni. Imali smo nekih 5 istraživanja koje sam ja tu u prezentaciji šeo. Imalo je jedno interesantno istraživanje iz 31 zemlje. Ono što odgleda kapitalističku strukturu koju imaju islamske banke, vidimo da je ovo o čemu govorim bilo 18. na listi, što nije bilo nešto što im je bilo od brige tada. Idući dalje, kako imamo islamsku ekonomiju? Kada imamo islamsku ekonomiju moramo da imamo ljude koji imaju načela i drže se ovih načela. Kako pristupiti ovim ekonomskim agentima nije lako pitanje za odgovoriti. Moramo dovesti koncept kulturnog kapitala. Ima, pored finansijskog kapitala i stvorenog kapitala, cijela ideja kapitalizma je da je kapital prema ljudima koji imaju kapital, onda oni drže sve. Kulturni kapital govori o ljudskim bićima, normativnim aktama i o tome šta je čovjek u stvari. Ne obaziramo se na ovo mnogo kada pričamo o islamskoj ekonomiji, po mom mišljenju. Opet imao sam neki slajd gdje sam imao neke brojeve gdje bi vam pokazao neke procentaže. Kulturni kapital za islamskih zemalja jeste nažalost slabiji od onih nemuslimanskih zemalja. Imalo je pitanje dosta ljudi, možemo li da verujemo ljudima. U ovom odgovaranju 14% ljudi je reklo da dosta ljudima možemo da verujemo.
22,2% globalne populacije iz zemalja je reklo da ljudima može se verovati. I tako onda imamo islamsko društvo gdje je verovanje jedna od najznačajnijih stvari uz kapital. Čak i pravni aspekti islamine ekonomije i financija ne mogu da se održe kako treba bez tog verovanja. Ključ je kako uneti moral i etiku u jedini kultura je spora i teška da se menja. I ključni etički problemi je to što učimo o islamu koji se fokusira na rituali, pravnim principima i ignorišemo etiku toga. Kada ljudi ne praktikuju etiku, onda tu dolazi vlada sa pravilima i regulacijama da forsira tu neku etiku. U Maleziji smo vidjeli nekoliko inicijativa gdje vlada ima regulativu i imaju polisi koji su u spadnji sa islamskim moralnim načelima. Sljedeće istraživanje je skoro, iz 2014. Izvinjavam se, 2023. Komisije iz Malezije su došli do toga kako da implementiraju makas na tržištu s berzama. To remain relevant in the future, there is a need to broaden the meaning of Sharia compliance. Postoji potreba da se uključi makas u pravnim načelima. A ako to ne uradimo, onda nemamo pozitivan efekt na održivost životne sredine. Ja tvrdim da su islamske financije za cijelo čovječanstvo, ne samo za muslimane. To je milost prema svijetu i moguće je samo ako možemo da uključimo etiku u ekonomiji. Ovo govori da ne smijemo da samo fokusiramo na fizički kapital, nego da ulažemo u ljudski kapital i kapital kulture. Hvala. Hvala profesore Habib Ahmed za vaše poglede na etičke fondacije islamskih financija i održivosti razvoja. Naš sljedeći govornik je Ahmet ALBAYRAK iz Participation Bank iz Turske. Dr. Bayrak je njegova ekspertiza povezuje akademsko znanje i vođstvo, pravljajući ga pravim stručnjakom za ekonomsku teoriju i praksu. Transcending sustainability in the light of our civilization, medeniyet. Please join me in warmly welcoming Professor Dr. Ahmet ALBAYRAK. Molim vas, pridružite mi se da pozovem profesora dr. Ahmed ALBAYRAK. Poštovani muftije Radiću, poštovani kolege, poštovani gosti, poštovani akademici, dame i gospodo.
U stvari, voleo bi da čestitam rektoru Suadu BEĆIROVIĆu na konferenciji. Mislim da je ovo novi univerzitet i mašala super je, odlično. Veliko hvala mom bratu Harisu Zogiću, ja ga zovem Hrabro srce, koji je doveo više hrabrih srca u ovom društvu. U stvari, posjetio sam i bio sam u ovom divnom gradu u proljeću 2024. I video sam univerzitet u Novom Pazaru na mom putu za Kosovo. Malo sam bio iznenađen postojanjem ovog univerziteta, ali nakon što sam upoznao ljude i razumeo važnost Novog Pazara, naše civilizacije zvane Medenijet, mogu da shvatim zašto je ovdje jedan univerzitet u Novog Pazara. The title of the conference starts with the circular economy. Ime konferencije počinje cirkularnom ekonomiji i vrti se oko cirkularne ekonomije i njihove primjenjenosti i održivog razvoja. Direktno moram da pomenem u Gazi uzimaju vodu od kiše da se snabdevaju vodom. Ljudsko društvo eliminira sisteme i ruši grad i njegove ljude koje pokušavaju zadržati svoje vrednosti, što je mnogo i teško. Pokušavaju da održe tu svoju cirkularnu ekonomiju koja je mnogo teško. I ne govorimo sad o genocidu, nego biocidu. Gaza umire. Kao i naša civilizacija. Izgubili smo naše spanje i nadu u čovečanstvu. Tako, po mom mišljenju, treba nam nova svijest ili savjest za našu civilizaciju. Kad kažem naša civilizacija, title of my speech, Transcending Sustainability in the Light of Our Civilization. Why we should change our perspective? Because our ontology says so. Mijenjali našu perspektivu jer naša antologija govori tako. Ko sam ja? Zašto sam ovdje? Koje je značenje života? Koja je moja veza sa drugim ljudima? Moram odgovoriti na ta pitanja. Civilizacija kao koncept postavlja standarde da bi postali civilni. Gde je Medenijet? Potiče od reči Medine i Munevvere. When we look at the etymology of the word, is the combination of two words, al-Medin. To je kombinacija dve reči, el-Medin, pozajmioc, el-Dein, pozajmite. Very trade-oriented city, landing and borders, and also veoma je trgovinski orijentisan grad. Independence of human being. Meaning that as a human being we are always being interconnected and we are connected to society and whole existence because Allah subhanahu wa ta'ala organizes and rule those relations in Quran. As the brother Ahmed mentioned as the Khalifa of Representatives. Kao što je brat Ahmed pomenuo, halif
je halifa je reprezentativac Allaha sallallahu alejhi ve sellem. Imamo nekih, moramo preuzeti neke odgovornosti. Next to the masjid, they establish new market called Novi Pazar. Da, prvi medenijet postavljen, prvi novi market zvani Novi Pazar. Centers of our medeniyet. Zato je Novi Pazar jedan od centra našeg medenijeta. Toliko je važan. Not coincidence that we are doing I nije our meetings slučajnost here in da se Novi Pazar. ovdje stajemo danas u Novom Pazaru. I would like to come to the Islamic finance, but first I'm trying to Voleo bi da say pređem na that islamsku economy financiju, ali and prvo finance hoću da kažem da ekonomija i financije moraju biti deo ovog velikog medenijeta. economy or iktisad, Ekonomija one of the ili claims iktisad, or thesis of the jedan od civilization teza includes civilizacije all daily economic uključuje activities, of course. dnevne ekonomske aktivnosti, Medeniyet naravno. describes Medenijet itself opisuje sebe with the belief and value system sistemom and vjerovanja legal systems i and of course ethical or legalnosti, ahlak pravnosti principles and i etičkih finally economic principa system. The i finance ekonomskih is the sistema. result of all these mentioned. Financije su rezultat When we think svega about, pomenutog. when we think Kada about razmišljamo Islamic o finance, we always islamskim feel financijama, something missing. uvijek mislimo da nešto nedostaje. Muslim says that Muslimani they kažu are da doing but rade I sve, can see smiling faces. vidim nasmijane lice, rade sve, ali nije to dovoljno. Unless you make a new one, there is no other Islamic finance. Nema druge islamske financije. You can criticize, however, Ne možete da we all kritikujete. should agree that after 1950, leaders of Muslim societies tried to establish new and business finance model with the best 2020. ljudi su pokušali da naprave model da bi The point that we reach to ostali u is the product polju of ili areni. great endeavors, let me say that. Yes, even though as Islamic finance is very well accredited, Iako je islamska financija veoma dobro akreditovana, mnogo povezana into a conventional i financial prevedena and u banking system, konvencionalne financije i even bankovne very, very sisteme. practical from the different Veoma, veoma perspectives, praktično. maybe more sustainable than the Više conventional održiva system, nego still konvencionalni sistemi could not i dalje propose ne može da new or alternative predstavi financial nove system. ili alternativne financijske sisteme. Moramo to priznati. Why? Zašto? Let's think about this. Ajde da razmislimo o tome. Of course, Naravno, we have all rights to criticize, imamo sva but prava da let's kritikujemo, admit, ali where is da priznamo our isto medenijet gde je naš stands medenijet, now gde naš and medenijet how stoji our sada financial system i stands. kako sve naši What is financijski the angle sistem, between two? koji je ugao između njih dva. Medenijet Medenijet can only be achieved se može when you have dobiti proper samo kada institutions. imamo prave Those institucije. institutions Te institucije can only be achieved mogu samo da se if you have ostvare take ako the imamo, responsibilities. ako preuzmemo odgovornosti na sebe We are all indebted. i svi smo u dugu. Ali Izetbegović says, Kao što je Alija Izetbegović rekao, as humans, kao ljudi we are deadly, mi we smo are smrtonosni, transcendental, we are temporary, we are, mi smo ograničeni, materijalni smo i nismo večni. human being, Ako it ali means something bili ljudsko little bit biće, higher than that znači nešto malo više as humans. od čoveka. So this is related with this sacrificing Ovo je povezano sa and tam paying the indebtedness to the whole existence. požrtvovanje, I would like to povezano add sa tim my požrtvovanjem. words Želeo bi da to dodam give moje salam reči, to very da special poslamim person veoma posebnu who's not osobu today with us. koja nije He's ovdje kind s of nama busy danas, right now. malo je Who zauzet, is not even a Muslim, koji nije čak ni musliman, very far away from Mnogo our daleko. geography. od našeg geografskog položaja. He's from Brazil, On je iz Brazila, but still ali i dalje
still here i in dalje with us. ovdje sa He's a nama brave heart. u duhu. On je također hrabro Ladies and srce. gentlemen, Dame i I gospodo, would like to send voleo bi da pozdravim really ili da heart-feeling salam to Tiago Avila. da poselamim, da srdačno poselamim Tiaga Avila, Thank you so much. Assalamu alaikum. vodiča Avila. Hvala vam puno. Selam alejkum. Thank you very much, Dr. Ahmet ALBAYRAK, for your inspiring keynote and for sharing with us your valuable perspective on the role of participation banking and its connection to sustainability and our civilization values. Of course, none of this would have been possible without the generous support of our sponsors and friends of the conference. We extend our heartfelt gratitude for their contribution and partnership. To begin, I kindly invite Professor Dr. Muhammad Al-Sagir to present the certificates of appreciation to our bronze sponsors and media partners. Sandžak TV. A1 TV. Tortesani. Kampi sokovi. Gazoza. Unicafe. Now, I would like to call upon our rector, Professor Dr. Suad BEĆIROVIĆ, to present the certificates of appreciation to our silver sponsors. Doha Group. Sara Namještaj. Kartal Marketing. Divan Hana. And finally, it is my great honor to invite the esteemed president of the Meshihat of the Islamic community in Serbia, Mufti Dr. Mevlut Dudić, to present the certificates of appreciation to our gold sponsors, after which he will also address us with his remarks. Z Finance Consulting. BM Mjenjačnica. MS Bau Consulting.
We also express our gratitude to MTEL Turkey and Kvele Motel for supporting this conference. Your Excellency, Mufti Dudić, the floor is yours. Dame i gospodo, braćo i sestre, poštovani prisutni, evo, počašćen sam da sam dio ovog velikog događaja ovdje na najznačajnijem mjestu u Novom Pazaru i Sandžaku, na Internacionalnom univerzitetu koji je osnovan prije 22 godine i bio je nekad i ovo naš san da možemo govoriti o islamskom poslovanju, bankarstvu i islamskom poslovanju. Zato mi dozvolite da vas najiskrenije pozdravim i poselamim i zaželim da se osjećate ovdje u ovom prelijepom ambijentu. Velika mi je čast i zadovoljstvo da danas ovdje u Novom Pazaru otvorimo konferenciju posvećenu jednoj od najvažnijih tema našeg vremena, upravljanju troškovima života kroz prizmu islamske moralne ekonomije i finansija. Današnji svijet suočava se sa brojnim izazovima, rastućom inflacijom, nesigurnošću na tržištima, sve većim pritiscima na porodične budžete i krizama koje pogađaju najranjivije slojeve društva. Upravo u takvim okolnostima postaje jasno da finansije ne mogu biti shvaćene samo kao tehnički mehanizam za ostvarivanje profita, već prije svega kao moralni instrument izgradnje pravednijeg društva. Islamska ekonomija nudi alternativu koja se temelji na principima pravednosti, zabrane kamate, dijeljenje rizika i usmjeravanje kapitala ka održivom razvoju. Ovi principi nisu samo religijske smjernice, oni su i univerzalne vrijednosti koje mogu doprinijeti ekonomskoj stabilnosti, smanjenju socijalnih nejednakosti i jačanju povjerenja u ekonomski sistem. Danas ćemo slušati o praktičnim aspektima ovih vrijednosti, kako islamske finansije mogu pomoći porodicama u svakodnevnom životu, kako se mogu razviti poreski odgovorne prakse, te kako se sve to može povezati sa ciljevima održivog razvoja. Uvjeren sam da će ova konferencija biti prilika da eksperti, profesori, studenti i donosioci odluka zajedno razmotre rješenja koja nude islamska moralna ekonomija i finansije. Vjerujem da će diskusije otvoriti nove perspektive i podstaći konkretne inicijative koje će koristiti našem društvu i našoj zajednici. Kad se nekada bude pisalo o islamskoj ekonomiji i islamskom bankarskom sistemu na prostoru Novog Pazara i Srbije, nezaobilazna tema će biti i ovaj današnji događaj i svakako doprinos koji je dao univerzitet u Novom Pazaru. Prije 20 godina ovo je bila tabu tema i na ovu temu se haman nije moglo ni govoriti, ako se izuzme ulema i imami koji su podsticali i govorili o islamskom bankarstvu i finansijama, na drugim mjestima to niste mogli čuti. Evo danas
hvala Bogu, i posebno smjeru Departmanu za ekonomske nauke, našim profesorima koji se ozbiljno bave ovom tematikom. Mi slobodno danas govorimo i želimo da damo svoj doprinos kako bismo pomogli u ozdravljenju društva, a posebno ekonomskog sistema. Dozvolite mi na kraju da se zahvalim rektoru univerziteta, organizatorima, partnerima i učesnicima što su omogućili da se ovakav skup održi upravo ovdje u Novom Pazaru, gradu koji ima bogatu tradiciju duhovnosti, znanja i trgovine. Želim vam uspješan i plodonosan rad, a našoj konferenciji da doprinese boljem razumijevanju i širem prihvatanju islamske moralne ekonomije kao temelja stabilnog i pravednog razvoja. Hvala vam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.